بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, anonim, eski nou gagn drwa desinn lizie dan bann vizaz zanimo oubien imin? Alor, normalman, li pa enn kestion desinn lizie, di moman ki ou met enn vizaz dan enn kreatir, zanimo oubien enn imin, alor li defann. أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir ki dimoun ki pou gagn pli pinision le zour di Qiyama, se bann, pardon, se bann ki desine. Isi pe dir desinn konsernan bann kiksoz ki bann zanimo, bann kreatir ki ena lavi, imin oubien zanimo. Alor, pa gagn drwa. Sof si enn dimoun ki pe inpoz lor li. Par exanp, li pe fer enn degre lor art e dan so lexamen, pe dir li desinn enn zanimo. Oubien enn zanfan pe konpoz Form 5, HSC, pe dir li desinn enn zanimo, la li pena swa. Me sinon, volonterman, san okenn presion, enn dimoun pa gagn drwa desinn bann kreatir ki ena zanimo, ki ena lavi. Kestion swivan de lapar de nou frer Shakil, li pe demande eski kat rakat avan Isha exist sa, oubien pena, oubien ena. Pena kat salat, kat rakat sunna avan salat Isha. Avan salat Isha, pena kat sunnat. Me enn dimoun li kapav fer de rakat sunna. Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ant azan ek iqama, ena de rakat, trwa fwa linn dir sa, apre li dir, selwi ki anvi. Sa se de rakat sunna ki nou kapav fer, me kat rakat sunnat ratib, vedir sunnat regilie avan Isha, pena. Kestion swivant, kestion de lapar de nou ser Wasima. Alor, salam aleykoum, sak 13 er, sak 1 er, alor, vedir de lapremidi, kan azan fini done, e tann enn koudpwin lor laport. Ki ete sa? Alor, kapav enn dimoun pe bazinn ar ou, kapav ou imazinasion, kapav enn tapaz ki dan sa ler la, se pa enn dimoun, li met kouran, sa fer enn tapaz. Alor, ena plizier rezon, pa neseser ki djinn sa, pa neseser ki seytan sa, me osi lontan ki li pa konsern ou, me ou pa pe afekte ou, pa pran sa kont, li meyer pou ou mem. Kestion swivant de lapar de nou ser Zainab, eski enn tifi gagn drwa al kabaristan pou vizit so bann paran? Normalman, kabaristan, nou pa ale pou al vizit enn kabaristan, pou al vizit enn kabar. Nou ale pou pans lamor. ألا فزوروها فإنها تذكركم الآخرة. Sa se prinsip. Nou al kabaristan pou fer li kom enn rapel. Me pa anpes nou ki kan nou al kabaristan, nou al vizit nou bann paran, nou al fer salam lor bann dimoun ki finn mor, alor pa enn problem. Ikonpri bann madam, me selman tre rarman. Enn dimoun, enn madam, enn fwa lor enn an, li ena ale, me selman avek tou bann kondision ki inportan, se ke li bizin al ek so mahram. Toudabor, bizin sa simitier la, sa kabaristan la permet li pou rantre antan ki enn madam, li bizin al ek so mahram, li bizin abiy li konvenableman, ki vedir li met jilbab, hijab, e li pa makiye, li pa met parfin, e li bizin konn konport li laba, li pa riye, badine, oubien li atir regar bann misie lor li. E tousala, li bizin pran prekosion e osi li bizin gagn sekirite kan li al laba, parski enn landrwa bien retire. Alor, donk, si tou sa bann kondision la finn respekte, inshallah, li kapav ale okazionelman dan fason ki nou finn dir. Kestion swivant, e kestion de lapar de nou frer Ridwan. Sheikh, mo pe sers pou sers proteksion kont lizie. Eski li permisib lir trwa fwa Soura Fatiha, trwa fwa Ikhlas, trwa fwa Falak, trwa fwa Nas, e soufle dan lame, pwi pas lor lekor? Ruqya, osi lontan ki nou fer li avek, vedir atraver verse Koran, swa nou lir set Soura Fatiha, nou lir ninport ki soura nou anvi, ki ladan ena bann zafer ki bann verse ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan seytan, pinision, sirtou bann verse spesifik ki bann oulama finn mansione, tel ki Souratul Fatiha ki mansione dan hadis, enn parti Soura Baqara, ena boukou bann plas ki spesifik, ki fer difisil lor bann seytan. Alor, kan dimoun li pe lir sa, li soufle lor so lekor, li pena problem, okontrer, se bann kiksoz ki rekomande, laplas ki li al rod bann lezot solision ki andeor kad. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Zaid Ali. Assalamu alaikum, nou pe sorti promenad, pena masjid, eski gagn drwa fer namaz, par exanp, plas lamer, plas lor lamer, oubien dan zardin, et cetera? Nou gagn drwa fer namaz tou bann plas ki normalman li prop e pena okenn koripsion laba. Pena okenn koripsion, vedir sa plas la pa finn konstrir pou fer koripsion. Donk, nou pa fer salat dan diskotek, nou pa fer salat dan sinema. Sa bann plas la, nou pa sipoze fer salat. Me si nou pe pase, ler salat, nou pa pe gagn masjid, nou bord kot, lor laplaz, nou pe fer salat, dan enn plas kot nou pa pou disturb avek bann pasan, e kot pena lindesans, pena okenn problem si nou fer salat dan zardin oubien dan enn plas parey. Me nou bizin pran prekosion osi, nou pa rant dan tou plas, nou nek fer salat. Nou bizin gete eski gagn drwa asize dan sa zardin, eski se enn zardin prive sa, oubien eski la, nou pou al fer salat, nou pou al deranz kikenn ki la li ti pe fer enn aktivite, li pou bizin leve akoz nou pou al fer salat. Alor nou bizin, dan enn fason ki nou fer nou salat san ki nou donn bann lerest dimoun problem e san ki nou kas bann lalwa ki ena dan sertenn bann plas prive osi. Kestion swivant, kestion de lapar de nou ser Tahira Banon, eski gagn drwa fer wazou dan enn saldebin ki ena twalet ladan? Normalman, pena okenn plas ki li haram. Vedir ki mem si ena twalet ladan, li makrouh, bann oulama dir li makrouh. Ki vedir ki meyer pa fer li, si vedir ki, si par exanp, si enn dimoun inn terne dan twalet, li pa ouver so labous, li dir alhamdulillah. Alor, donk, me selman si inn bare, li pe fer wazou, twalet la inn bare, dan saldebin la mem, ena so plas ki twalet la inn bare, li pe fer wazou, li dir bismillah, wi, boukou bann oulama dir li oblize dir bismillah, parski isi, bismillah obligatwar, li pa tonbe par prezans sa twalet la. Savedir, mem dan sa plas la, nou bizin fer bismillah kan nou pe fer wazou. Kestion swivant. Kestion de lapar de, kestion anonim. Mo enn madam marye, mo travay, mo ena enn det ki mo'nn pran ek mo paran, mo ankor pe ranbourse, mo gagn passage benefit dan mo travay. Eski mo gagn drwa pran enn par kourbani avek sa larzan la? Biensir, se ou larzan, se ou hak. Alor, donk, kouma li vinn pou ou, li vinn legal pou ou, ou gagn drwa, inshallah, fer kourbani avek sa larzan la, inshallah. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Haroun. E kan nou rekord enn khoutba ou enn kozri lor nou portab pou partaze answit, eski li obligatwar nou gagn orater la so permision? Non, nou pa neseser gagn orater la so permision. Di moman ki enn orater pe koz an piblik, alor sa parol la, li deza enn piblik, se enn parol piblik. Alor, nou'nn rekord li, nou'nn partaz li, pena okenn problem. Me selman li bon ki nou get nou lintansion, kifer nou pe partaz sa. Si nou pe partaz sa pou ki nou pe ansegn dimoun, pou ki nou pe profit dimoun, alhamdulillah. Me si nou pe al rekord enn dimoun, pou ale aster, pou al gete kot sa li'nn fote pou mo kapav anbaras li, la li pa bon. Donk, inshallah, nou kone nou frer, petet so lintansion se pou propaz lakonesans, pena okenn problem e pa bizin demann li. Kan ou bizin demann enn dimoun permision, si li pe koz enn kiksoz sansib, dan enn plas prive, dan enn plas ki prive, li pe dir bann frer, be, mo pe koz enn kiksoz tre sansib, mo ti pou kontan personn pa rekord, la li haram pou nou rekord, parski nou pa gagn drwa fer traizon. Nou pa gagn drwa fer traizon. Kestion swivant, kestion de lapar de nou ser Farhin, se dan ki hadis finn mansione ki dan trwaziem rakat, katriem rakat, bizin lir zis Souratul Fatiha? Hadis ki trouv dan Bukhari, dan Muslim, kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer, bann sahaba ti pe fer salat, alor zot ti pe lir Souratul Fatiha avek enn soura dan de premie rakat, e dan trwaziem, katriem rakat, zot ti pe lir selman Souratul Fatiha. Me sa, li pa enn lobligasion, li pa defann. Parski ena lezot hadis ki raporte par lezot sahaba tel ki Qatada, li pe montre ki mem dan trwaziem, katriem rakat, gagn drwa lir soura. Parey kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe lir dan salat Zohar, premie rakat, 30 ayat, deziem rakat, 30 ayat, trwaziem, katriem rakat, li ti pe lir 15 ayat. Alor, donk, sa se enn prev ki montre nou ki li permisib. Bann oulama, alor, kan finn asize, finn analiz sa de hadis, zot finn montre ke parfwa nou kapav lir, vedir, dan tou le kat rakat enn soura, me an zeneral, se dan de premie rakat la ki nou lir Souratul Fatiha ek enn sel soura, e avek enn soura. Kestion swivant, de lapar de nou frer Youssouf K. Salam aleykoum, kan nou fer dua, nou bizin anvway lape lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Eski bizin anvway lape lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam a sak fwa oubien pa oblize? Kan nou fer dua, si ena plizier kalite dua. Ena dua vedir nou dan loto, nou pe ale, nou pe marse lor semin, nou pe dir Allah, oh Allah, pardonn mwa. La, nou pe dir, dua Allah, pardonn mwa, se tou. Me si nou pe asize, par exanp, apre salat, oubien dan le tahajjud, oubien avan dormi, oubien kan nou dormi, nou lev lame, nou pe fer dua, la adab dua, nou bizin anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. A sak fwa ki nou fer dua dan sa fason la, nou anvway salam lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kestion swivant, kestion de lapar de nou frer Adil E. Salam aleykoum, Sheikh, enn kestion, ena enn personn, ena enn later legalman pou li, me omilie sa later la, ena enn miray, enn separasion. Lot kote, ena lot fami ki reste. Me mintnan, li pe anvi kraz sa separasion la pou X rezon. Islamikman, eski nou kone li gagn drwa, me an fezan sela, li pou kas relasion avek so fami. Ki solision ki nou bizin, ki nou kapav dir la? Li depann, sa so hak, sa so later sa. Donk, si so later sa, li fer sa ki li anvi, me selman, bizin kone kifer li pe kraz sa miray. Si li pena okenn rezon pou kraz sa miray, fodre pa ki nou koz problem dimoun pou nanye. Me si li pe bizin kraz sa miray pou li ranz so lakaz, pou li ranz enn lot miray, oubien li pou enn rezon ki valab. Alor, fami lot kote la ki bizin pa ankoler. Le problem, se pa li, le problem, se lot fami la, li bizin pa ankoler parski so later sa, so miray sa. Alor donk, lot fami la ki bizin pa ankoler, bizin pa kas relasion. Savedir, si lot fami la kas relasion, pa sa ki'nn kraz miray la ki koupab la, se lot fami la ki koupab. Me selman sa, si sa misie la, li kapav fer enn konsesion, les sa miray la pou ki li prezerv lien familial. Si li meyer, li fer li. Me si li pa'nn fer li, li so later, li'nn kraz li pou li ranz so bann zafer, oubien pou enn rezon valab, be so drwa. Me sa, si li kraz li pou nanye, be li'nn fer erer, parski kifer, relasion familial la tre inportan. Alor donk, li depann ki rezon li pe anvi kraz sa miray la, eski ena kiksoz valab pou li fer, e si li'nn kraz li pou enn rezon valab, lot fami la pa gagn drwa ankoler. Lot fami la, li bizin konpran ki enn dimoun li fer sa ki li anvi avek so propriete. Alor donk, lot fami la, li bizin kapav trouv enn mwayin aster pou li prezerv so privacy. Swa li mont enn miray lor so terin, pou ki li pa gagn difikilte, swa li sanz kote so lafnet, li fer enn fason kot li, li bizin trouv gagn so privacy san ki li bafwe drwa de sa propriyeter pou li fer sa ki li anvi avek so later. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot trouv enn solision alamiab, inshallah. Kestion swivant, kestion de la par de nou frer anonim. Salam aleykoum, Islam se enn sel mod de vi ki aksepte kot Allah. Kouma nou kapav fer pou kapav prezant Islam a, dizon, Premie Minis Pravind Jugnauth, le Premie Minis, mesaz de Lislam? Kouma nou kapav prezant li le mesaz de Lislam afin ki li gagn gidans? An bref, kouma nou bizin fer dawa avek enn sef deta? Alor, toudabor, frer an Islam e ser an Islam, normalman, dawa li obligatwar vizavi tou dimoun. Ballighu anni walaw aya. Transmet de la par de Rasoulillah sa, mem enn verse, mem enn bout kiksoz. Nou transmet le mesaz avek enn mizilman, avek enn non-mizilman, nou bizin transmet le mesaz. Avek enn sef deta, frer an Islam, dan kontex Moris, pli gran dawa ki nou kapav fer avek enn premie minis, se konportman de la kominote. Kouma nou konport nou antan ki enn kominote? Kouma nou konport nou antan ki enn mizilman? Ki kantite disiplinn ena dan nou? Ki kantite solidarite ena dan nou? Ki kantite lord ena dan nou? Ki kalite, konsernan nou, nou atitid lor semin? Ki kantite nou respekte bann lalwa ki pa kas nou relizion? Alor, sa se meyer dawa vizavi tou mizilman. Nou akhlaq, nou manier, nou konportman, nou atitid, sa se meyer dawa. Si nou resi gagn enn loportinite pou adres laparol avek Premie Minis, nou kapav dir li, dan enn fason parle, be nou kapav donn li enn Koran, tradiksion pou li lir, oubien nou kapav refer li avek sertin bann sit, depann, setadir si nou gagn lokazion pou koz ar li, parski enn Premie Minis, nou pa koz ar li kouma nou pe koz ek enn dimoun lor semin. Si nou gagn loportinite, si nou vinn pros avek li, nou kapav fer dawa avek li dan sa fason. Me sinon, meyer dawa, se nou konportman, nou atitid antan ki enn individi e antan ki enn kominote. Me malerezman, nou atitid les a dezire, nou kominote, zero disiplinn, zero atitid. Nou pa pe zeneraliz tou, nou pe dir an zeneral, les a dezire. Malerezman, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala sap sak oummat. Nou finn pas dan boukou bann sitiasion la, nou trouve kouma sa kominote kouma fonksione. Enn sel lekor, inn kas an 100 bout. Alor, sa se pa enn dawa, se pa enn fason koumsa ki ou pou trouv, ki ou pou fer enn Premie Minis trouv Lislam enn vre relizion. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gid nou ver le drwa semin. Par sela, nou dir zot, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.